Пенси исыны закъонмӕ цы ивддзинӕдтӕ бахастой, уый тыххӕй абон журналисттӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды хайады разамонӕджы хӕдивӕг Федор Великий. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ пенси чи исы ӕмӕ чи нӕ кусы, уыцы пенсиисджыты фиддонтыл бафтыд 7%. Индексацимӕ Цӕгат Ирыстоны бахаудысты 170 000 адӕймаджы. Ӕхцайӕ куы райсӕм, уӕд сыл бафтыд рӕстӕмбис 800 сомы. Федор Великийы ныхӕстӕм гӕсгӕ пенсимӕ ацӕуыны кар уӕлдӕр кӕндзӕн 2028 азы онг. Уӕд фыццаг хатт пенси исын райдайдзысты 1963 азы цы нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ 1968 азы цы сылгоймӕгтӕ райгуырд, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй раздӕр пенсимӕ ацӕуыны бар ис, ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг уавӕрты чи кусы, уыдонӕн. Се хсӕн тӕхджытӕ, ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ, ӕвзӕр чи уыны ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Федор Великий бӕстонӕй радзырдта, хъӕуы цӕрджыты пенситыл кӕй бафтыд. 1500 адӕймаджы хъӕууон хӕдзарады къабазы 30 азӕй фылдӕр чи бакуыста, уыдон.